Жукоске көктөгө чатын жылы бою оюнтун түмөгү тагыстан. Кытайчыларга 3 күн хегер охоклен регионга 1 гектар сири тыйрый соккон сөпкө туханарга бизнес бирегит окуйдур туганын сурдак берилди бите. Жүлдүр сүбөк кыгыл хаманда своя фирма ден оюнга майгынатан онлайн фазенда ден аттак проекттерин олукка кирен сөптөк ден саналат. Бу хаманда жылы бою оюн кыйлагынын тагыста онна капитан министр оюнга кыттар кыгы ылла. Ол барта через онлайн приложение лидер болар. То есть ки обычный ки онлайн приложение скачать дыр, бетин тугун территория тин талар, хана теплисе ду, орсу ду болар дон багарын, вонна бете онлайн через телефон бир каролорын сөп холдар. Бете поливка ленсеп, эветер бихи поливка ленсеп, тус под тус кып крылы крылы услуга болар, хас вияй, хас неделяй. Оно то хана онлайн, кини веб-камера на кураторын сеп, хаскакалар, утталарын, бир үй мүтүн лапкадын. Ол барта биха бесы бүгөлөлөр болор эти проект бут.